Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarakan billahi ta'ala wa hadiyatan ila ruhi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila alihi wa sahbihi wa dhurriyyati ahli baitil kiram wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wa ila jami'il malaikati muqarrabin wa ila jami'il tabi'in wa ila jami'il ulama'i wal awliya'i aina ma kanu wa ila jami'il muhaddisin wal mufassirin khususan Syekh Imam At-Tabari wa Syekh Muhammad Asy-Syaukani wa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Jalaluddin Asy'uti wa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli wa Syekh Muhammad Asy-Syawi wa Syekh Imam Ibnu Katsir wa Syekh Muhammad Al-Alusi wa Syekh Imam Al-Asy-Syawi Al-Qurtubi wa Syekh Nawawi Al-Bantani wa Syekh Ali Asy-Syukuni wa Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi wa Syekh Wahbah Asy-Syuhaili wa Syekh Muhammad Quraisyah wa Syekh Bisri Mustafa Rembang wa ila jami' masyayikhina wa masyayikhina wa mu'allimina wa ila jami' hububun alaina wa ila jami' mu'minina wa minna wal muslimina wal muslimat syekh lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutaken surah Al-Baqarah pun badhe telas juz tunggal samangke dugi ayat 130. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yarghabu 'an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminasy sholihin. Idz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin wa asra biha Ibrahim banihi wa Ya'qub ya baniya innallaha astafa lakumud-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa man yarghabu lan ora geting an millati Ibrahim saking agamane Nabi Ibrahim illa man kejaba wong safiha kang bodho sapa ya siman nafsahu ing awake man walaqad distofainahu lan yakti teman-teman milih sapa ingsun hu ing Nabi Ibrahim fid dunya ing dalem dunya wa innahu lan setuhune Nabi Ibrahim fil akhirati ing dalem akhirat iku lamina sholihina yakti golongane wong kang saleh-saleh kabeh. Izqala ilingo nalikane ngendika lahu marang Nabi Ibrahim sapa rabbuhu pangerane Nabi Ibrahim aslim tunduk sira. Kala matur sapa Nabi Ibrahim aslam tunduk sapa ingsun li rabbil alamin marang pangeran kang mengerani wong alam kabeh. Wa wasyalan wasiat biha kelawan millati Ibrahim sapa sing wasiat Ibrahimu Nabi Ibrahim banihi ing putra-putrane Nabi Ibrahim wa Yaqubu lan Nabi Yakub. Maksudnya yang berwasiat dua orang yaitu Ibrahim dan Nabi Yakub. Wasiate nopo? Ya baniya hi anak-anak ingsun innallaha setuhune Allah iku istofa wis milih sapa Allah lakum marang sira kabeh ad-dina ing agama. Fala tamutunna mongko aja padha mati sapa sira kabeh illa wa antum kejaba utawi sira kabeh iku muslimuna padha muslim sapa sira kabeh.
utawa syaripun 730 setunggal. Wong Yahudi lan Nasara iki kula boten saged maca napa terus maksude napa iku padha napa jenengan ndak maca padha gugukan rokok-rokokan gugukan niku nek macane nggih gugukan tapi kirangan basa kuno sing didamel. Wong Yahudi lan wong Nasrani padha gugukan ngedhok-ngedhokake Nabi Ibrahim mergo dheweke rumangsa dadi tedhak turune Nabi Yakub. Nabi Yakub tedhak turune Nabi Ibrahim. Jadi orang Yahudi padha sok-sokan mungkin cara saniki. Nyanjung-nyanjung Nabi Ibrahim mergo dheweke rumangsa dadi tedhak turune Nabi Yakub. Lah Nabi Yakub iku tedhak turune Nabi Ibrahim. Nanging aneh dheweke padha geting agamane Kanjeng Nabi Muhammad. Ing mongko geting agamane Nabi Muhammad ateges geting agamane Nabi Ibrahim. Mula ora ana wong kang geting marang agamane Nabi Ibrahim kejaba wong kang keblenger akale. Kejaba wong kang keblenger akale. Kanjeng Nabi Ibrahim wis dipilih dening Allah Pangeran ana ing dunya dadi Rasulullah lan dadi Khalilullah. Ana ing akhirat den lebokaken golongane wong kang padha saleh. Nalika Kanjeng Nabi Ibrahim didhawuhi dening Pangeran supaya tunduk taat lan murnikaken agamane Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi Ibrahim matur nyuwun inggih Gusti Pangeran abdi dalem tansah tunduk taat dumateng panjenengan dalem Pangeran ingkang iki nggih kula boten saged maca iki. Niki kira panjenengan maca iki. Nggih, boten saged, boten paham maksudnya. Cuman mungkin maksudnya niku lek ningali ayat tunduk taat dumateng panjenengan dalem Pangeran ingkang napa namine Pangeran ingkang mengerani alam kabeh. 130 kali Kanjeng Nabi Ibrahim iku putrane kabeh ana 14. Jadi insyaallah kula terangaken. Jadi Kanjeng Nabi Ibrahim iku putrane kabeh ana 14. Saking ibu telu, siji Hajar, loro Sarah, telu Konturok. Kanjeng Nabi Yakub iku putrane kabeh ana 12. Nalika Kanjeng Nabi Ibrahim arep sedo, semono uga Nabi Yakub putra-putrane padha diwasiati kang surasane anak-anakku kabeh. Angel maca iki lho ya. Anak-anakku kabeh ngger. Sejatine Allah Ta'ala itu wis muliyake agama Islam kanggo sira kabeh. Mula sira kabeh aja padha mati kejaba netepi agama Islam. Tegese agama netepono nganti mati. Wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Man teng ayat niki, man di ayat ini bukan man syartiyah. Lek jenengan sering maos hadis atau apapun yang biasanya diawali dengan man, itu biasanya diterjemah dengan barang siapa. Nah, ini bukan man syartiyah, jadi bukan yang bermakna man yang bermakna barang siapa, bukan. Tapi man teng ayat niki itu adalah cara nahwu, itu adalah huruf istifham ingkari. Huruf istifham ingkari itu bermakna nafi. Jadi maknanya tidak. Maka diterjemahkan dimaknani ora. Jadi tenggone ayat ini mannya itu adalah istifham ingkari. Maka maknanya dan tidak ada yang benci kepada agama Nabi Ibrahim
kecuali orang yang bodoh terhadap dirinya sendiri. Asbabun nuzul ayat iki nggih kula maos saking kitab Lubabun Nukul fi Asbabin Nuzul karanganipun Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Asbabun nuzul niku dikatakan qala Ibnu Ainah, qala Ibnu Unainah. Qala Ibnu Unainah, berkata Ibnu Unainah, ruwiya anna Abdullah bin Salam da'a ibnai akhihi Salamatan wa Muhajirun. Diceritakan sesungguhnya Abdullah bin Salam ini adalah tokoh orang Yahudi, bahkan dia itu adalah pendeta wong Yahudi yang masuk Islam. Karena dia pendeta orang Yahudi, otomatis pengikutnya kata. Terus Abdullah bin Salam ini mengajak kepada kedua anak laki-laki saudaranya, berarti nomor ibnai akhihi, dua anak laki-laki dari saudaranya, berarti ponakannya. Mengajak kedua ponakannya yang bernama Salamah dan Muhajir, mengajak mereka untuk ilal islami, untuk masuk Islam. Fakola mongko matur mongko ngucap sapa Abdullah bin Salam lahuma kepada keduanya, qad alimtu ma anna Allah Ta'ala qala fit Taurat. Abdullah bin Salam matur marang ponakane loro, awakmu karo wis ngerti lek Gusti Allah dawuh nang ngene Taurat. Dawuh Gusti Allah teng Taurat niku napa? Inni ba'isun min wulida Ismaila nabiyan ismuhu Ahmad. Cak temene aku terus Gusti Allah teng Taurat akan mengutus dari anak turun Ismail akan menjadi nabi, namanya Ahmad. Faman amana bihi faqad ihtada wa rasyada. Siapa yang beriman kepadanya maka dia akan mendapatkan hidayah dan berada di jalan kebenaran. Wa man lam yu'min fa huwa mal'un. Sapa sing wong gak iman marang Kanjeng Nabi, Nabi sing turunane Nabi Ismail itu tadi, maka dia akan dilaknat. Terus fa aslama Salamah wa aba Muhajirun. Terus ponakane sing jenenge Salamah iki purun mlebu Islam, tapi ponakane sing jenenge Muhajir mboten purun mlebu Islam. Fanazalat fihi al-ayat, maka turunlah ayat ini. Jadi asbabun nuzulnya seperti itu. Nah, Nabi Ibrahim ini mendapat julukan Abul Anbiya, bapake para nabi. Jadi hampir semua nabi itu turunan teko Nabi Ibrahim. Lah, lek Nabi Adam niku angsal julukan Abul Bashar, bapake menungso. Sebab semua keturunan manusia saat ini itu keturunan Nabi Adam. Tapi ojo lali, lek jenengan tanda nang kiai-kiai sing Abul Bashar itu jawabnya Nabi Nuh. Sebab nopo? Nabi Nuh itu ketika ngajak-ngajak kaum ini supaya iman marang Allah, niku kaumnya boten enten sing purun, namun pendapatnya banyak, tapi riwayat yang paling banyak itu mengatakan 80 orang. Jadi bayang Nabi Nuh niku dakwah sekian ratus tahun, 150 tahun, niku sing iman namung wong 80. Itu ada yang malah sedikit dari 80. Jadi jenengan kayak kok misalnya ziarah rombis wis manis lumayan nih. Oleh ziarah kok sing melok rombis niku wis lumayan nih. Nabi Nuh mawon sak musuhe dakwah mek oleh wong 80. Lah nek rombis lagi oleh 120 niku wis lumayan timbang Nabi Nuh. Jadi ziarah rombis wis lumayan. Lah sing iman marang Nabi Nuh itu namung 80. Nah ini jenengan kalau ceritanya cek semarang. Karena apa?
Karena di antara 80 orang nih, 80 orang niku ditakdir kali pangeran kabeh niku mboten enten sing gadah anak turun sak mantune mandhap saking kapal nggih. Dadi kapal niku ceritanya niku dunya iki banjir kabeh. Gak ono wong sing slamet kejaba sing nang dhuwur kapal. Lah sing teng dhuwur kapal niki mboten enten sing gadah anak turun sak mantune slamet. Sama tulis selamat dari banjir kecuali 3 dari anaknya Nabi Nuh. Jadi wong niku sedaya mantun mandhap dugi kapal ceritane enten sing sanjang nggih wabah tuh kaya nopo akhirnya meninggal semua. Tersisa 3 anak Nabi Nuh jenenge Sam, Ham kali Yafith. Jadi 3, jadi semua manusia saat ini niku keturunan dari 3 anak Nabi Nuh nikmat. Sam, Ham, kali Yafith. Lah, balik kan ayat niki. Siapa yang dimaksud man safiha nafsah? Siapa yang dimaksud kali Allah? Orang yang bodoh terhadap dirinya sendiri. Safiha ini dimaknani jahilah, bodoh. Nah, wong bodoh niku enten kali macam ini. Ada orang yang bodoh, rojulun layadri wayadri annahu layadri. Ono wong sing bodoh, tapi dia tahu kalau dirinya tidak tahu. Niki orang koyoknya tadi kita cari karena dirinya itu memang tidak tahu, tapi dia tahu kalau dirinya tidak tahu, maka dia ini kita gelem ngaji. Tasik gelem nopo belajar karena dia tahu kalau dirinya tidak tahu, masih mau menerima nasihat, dituturi urun, dikei nasihat urun karena dia tahu kalau dirinya tidak tahu. Dia mengakui kekurangannya, dia sadar akan ketidaktahuannya sehingga dia belajar, urun belajar, urun ngaji, urun mendengarkan nasihat dan yang lain sebagainya. Lah sing nomor niku rajulun layadri wa layadri annahu layadri. Wong sing bodoh tapi gak ngerti lek dhek iku bodoh. Niki sing wangel, wis angel wong jenis ngeten iki angel. Wis angel, dadi wis gak gelem ngaji, gak gelem belajar, dituturi ya gak gelem. Dituturi ya gak gelem. Soalnya dia tidak tahu kalau dirinya tidak tahu. Jadi wong sing bodoh dan dia tidak tahu kalau dirinya bodoh. Nah, wong sing jenis niki sing dimaksud teng ayat ini, dia itu bodoh tapi dia tidak tahu kalau dirinya bodoh. Siapa? Kan tafsir Al-Qurtubi menurut Imam Qatadah sing dimaksud bodoh terhadap dirinya sendiri itu adalah orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani. Sebab nopo? Mereka wong-wong Yahudi kali wong-wong Nasrani itu menjauh dari agama Nabi Ibrahim. Dia membuat wattakhidhu Yahudiyah wan Nasraniyah bid'atan laysat minallahi ta'ala. Dia membuat bid'ah baru yang tidak bersumber dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi yang dimaksud orang bodoh teng ayat ini adalah orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani. Lanjutannya ayat walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminas sholihin. Pada ayat ini Allah menggunakan 2 huruf taukid. Bisa nanti belajar ilmu nahu, Allah damel huruf lam kali qad. Jadi lek maknani sing bener niku nggih kados niki yakti teman-teman, dan sungguh kami benar-benar telah memilih. Kados napa lek maknani niku bahasa Indonesianya. Dan sungguh kami telah benar-benar memilih dan mriki rujuke teng Nabi Ibrahim. Nah, saliyane Nabi Ibrahim ini dijuluki sebagai
Nabi Ibrahim ini juga mendapat julukan Khalilullah, kekasih Allah. Lah, singen teng ayat 144 niku sudah dijelaskan betapa Nabi Ibrahim itu diuji oleh Allah di kalimatin. Keterangan ini dengan perintah-perintah dan larangan-larangan. Jadi Nabi Ibrahim dicoba kali Allah dengan begitu banyak perintah, dicoba dengan begitu banyak larangan, dan Nabi Ibrahim fa'atammahunna. Nabi Ibrahim itu menyelesaikan dengan sempurna. Menyelesaikan dengan sempurna sehingga Nabi Ibrahim itu dijadikan oleh Allah imam bagi semua manusia. Dalam ini ada dikatakan qala inni ja'iluka linnasi imama. Nah, kedudukan Nabi Ibrahim sing diperoleh Nabi Ibrahim tentunya niki jubuh bukan pertanda sing kedudukan yang diperoleh di dunia, bukanlah pertanda kedudukan yang diperoleh di akhirat. Jadi maksudnya seseorang yang mendapatkan kedudukan yang dunia, kedudukan yang dunia ini bukan berarti isyarat dia akan mendapatkan kedudukan yang sama di akhirat. Sebab apa? Gusti Allah dawuh lanjutan ayat wa innahu fil akhirati laminas sholihin, dan sesungguhnya Nabi Ibrahim di akhirat termasuk golongan orang-orang yang soleh. Dan Allah menambahkan ayat ini wa innahu fil akhirati laminas sholihin, ini minangka tandha wong niku nang dunya oleh kedudukan enak, nang akhirat gurung karuan enak. Ini jelas dari Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim asal kedudukan nang dunya enak, nang akhirat yo enak. Tapi ono wong sing kedudukan nang dunya niku mboten sepiro enak, tapi nang akhirat enak. Niku kata wali-wali sing nang dunya niku nopo nggih gampangane tidak mendapat kedudukan di dunia yang enak, gampangane kiri, terus bahkan dianggap gila tentunya, dianggap gila nang dunya karena dia makhluk jaza, tapi nang akhirat oleh kedudukan sing enak. Ono wong nggih nang dunya niku oleh kedudukan enak, artinya oleh nikmat dunia yang banyak. Tapi saakeh-akeh oleh nikmat nang dunya wingi disebutaken fa'umat ti'uhu qalilan. Ngono iku meh setitik. Saenak-enak orang dunya iku tetep setitik. Orang-orang kafir yang mendapatkan kenikmatan di dunia itu besok nang akhirat oleh kehinaan. Sing paling wates di wong sing nomor 4 nang dunya yo gak enak, nang akhirat gak enak. Nauzubillah ini lahir. Nah, Nabi Ibrahim dikatakan teng mriki nang dunya enak, nang akhirat enak. Wa innahu fil akhirati laminas sholihin, dan sesungguhnya Nabi Ibrahim di akhirat termasuk golongan orang-orang yang soleh. Soleh niku nopo? Kita sering mendengar kata mungkin dari wong sing soleh, tapi kita mungkin tidak tahu apa makna soleh niku nopo. Soleh niku lek jenengan sering maknani kita biasa saking kata solaha yaslahu sulhan. Soleh dari makna dasarnya itu patut, lek dimaknani tenggone makna-makna kita biasa soleh itu wasolahalan patut itu pantes. Jadi kiai sing soleh, kiai sing pantes kiai nopo nggih muruk ngaji wiritan niku nggih sing solehnya kiai nggih seperti itu. Santri soleh santri nggih ngaji, apa ono ngaji melu ngaji. Iki santri sing soleh nggih kaya ngoten niku. Anak sing soleh nggih sing bekti marang wong tuwa. Pejabat yang soleh niku yang melayani
jangan bayangkan kita niku sing saleh niku wong sing dadi kiai, dadi gus, guru ngaji, boten. Semuanya itu ada porsinya sendiri-sendiri. Yang jadi pejabat ya pejabat sing saleh. Jadi polisi ya polisi sing saleh mengayomi masyarakat. Lalu kalau pejabat misalnya teng kelurahan atau teng kecamatan, pas wae jam kerja sampai moro teng kecamatan atau moro teng kelurahan, Pak ini mau ngurus dokumen ini. Oh mana? Ini yang bersangkutan Pak ini masih iktikaf di masjid lagi sholat duha. Ini jenenge pejabat yang tidak soleh. Jadi soleh itu ada penempatannya sendiri-sendiri. Lek pejabat, lek PNS, kok iktikaf kok sholat duha di jam kerja, koyok perbuatan ini bagus, koyok perbuatan ini bagus, tapi itu tidak soleh. Jadi ngoten polisi nggih, ngoten polisi nggih kudu gak oleh husnudzon. Kok ono polisi husnudzon kan gak cekel maling-maling niku. Ono iki koyo ane maling iki, kok gak oleh. Wong kudu husnudzon. Tapi lek polisi yo gak oleh husnudzon niku yo gak. Kok ono polisi kok husnudzonan, polisi ini gak soleh. Jadi polisi kudu gawane kudu curiga. Jadi tidak selamanya husnudzon itu baik. Lek gawe polisi husnudzon itu gak oleh. Kudu curiga. Lek ono wong ngomong ngeten, oh iya husnudzon polisi. Husnudzon iya mungkin sing dikatakan benar. Oh tidak. Jadi posisi soleh, kategori soleh itu tergantung jabatannya apa, kedudukannya apa. Jadi lek polisi ya kudu curiga, kawani kudu curiga dan lain sebagainya. Lah lanjutannya ayat niki idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Kan ayat 130 Gusti Allah jelas tentang kedudukan Nabi Ibrahim mendapatkan kedudukan yang mulia di dunia dan di akhirat. Lah apa faktor yang menyebabkan Nabi Ibrahim itu mendapatkan kedudukan di dunia dan akhirat yang baik? Faktor itu adalah karena Nabi Ibrahim itu patuh marang Allah. Jadi ketika Allah perintah marang Nabi Ibrahim aslim, temui idh qala lahu rabbuhu aslim, tunduk sapa sira. Nabi Ibrahim lanjutannya ayat boten apik fa, boten apik summa, boten apik wa. Boten apik wakola, boten apik fakola, boten apik sumakola, langsung kola. Aslamtu li rabbil alamin. Kula tunduk, saya tunduk dan patuh kepada Tuhan semesta alam. Mriki kita saged tingali bahwa ketundukan Nabi Ibrahim itu langsung kula patuh, kula tunduk. Wis boten apik tandel napa-napa. Makanya kalau kita baca sejarah niku betapa cobaan yang diberikan oleh Nabi Ibrahim itu luar biasa. Ini sampun kula ceritakan Nabi Ibrahim niku meninggalkan anak istrinya tenggone Mekah boten enten sinten-sinten cik upo oro-oro niku dikengken ninggal tenggone Mekah. Betapa hati seorang ayah meninggalkan anak dan istrinya sendirian di Mekah yang saat itu masih berupa oro-oro, boten enten penduduknya sama sekali. Ini karena perintah Allah, maka Kanjeng Nabi Ibrahim aslamtu li rabbil alamin. Saya tunduk, saya tunduk dan saya patuh. Ketika boten gada anak suwe, wis duwe anak dikengken beleh. Niku Kanjeng Nabi Ibrahim ditunduk di patuh. Itulah faktor yang membuat Nabi Ibrahim mendapatkan kedudukan yang mulia baik di dunia maupun di akhirat. Lanjutannya ayat wa wasya biha Ibrahim banihi wa Yaqub. Karena wa wasya dan memberikan wasiat kelawan milah Ibrahim. Ibrahim itu memberikan wasiat kelawan milah Ibrahim kepada banihi, anak-anaknya. Wa Yaqub dan Nabi Yaqub. Ayat niki
Ten ayat niki Gusti Allah menggunakan redaksi ayat berupa banihi. Jangan tingali. Banihi ini adalah lafaz jamak. Jadi ini menunjukkan bahwa anaknya Nabi Ibrahim tidak hanya Ismail dan Ishak. Tafsir Al-Ibris dikatakan anak Nabi Ibrahim jumlahnya 14. Kirangan saking pundi Mbak Bisri Mustafa niki niku nggih, tapi memang di kitab-kitab nggih termasuk tenggone tafsir Asy-Syawi lek angka 14 itu wakilah. Jadi tafsir-tafsir yang saya baca Al-Qurtubi, Tahrir wa Tanwir, itu anaknya Nabi Ibrahim niku 8 dari 3 ibu. Jadi Nabi Ibrahim pertama rabi kali Saro, kali Saro, boten gada yuko, akhirnya rabi maneh ambek Sayyidah Hajar niki niku coro sakniki niku ewangi saro biyen jaman tasih enten budak ewangi saro. Jadi coro ayu-ayuan nggih, ayu ndi tasih ayu saro ambek Hajar tasih ayu saro. Karena Saro ini adalah tuannya, jadi Hajar ini budaknya. Budak niku biasanya budak niku ireng. Tapi dari mantun rabi yang kedua akhirnya gak ada anak Ismail niki ketika dipindah tenggoni Mekah niku umure 2 tahun, bagilah 2 tahun. Iki kula beto tafsire. Lek jenengan kula tanggapi pasti jawabannya bodoh. Anak Nabi Ibrahim sing dibeleh iku sinten? Ismail. Hampir semua orang ngomong Ismail, dan memang cerita yang masyhur itu. Tapi jangan lupa ada pendapat yang mengatakan yang disembelih itu Ishak. Tafsirnya kok betul. Tafsir Al-Qurtubi, wa Ishaku ummuhu Saro wa huwa al-zabihu fi qawli akhir wa huwa al-ashaq. Jadi lek jenengan selama ini mempunyai pemikiran kalau yang putra yang disembelih oleh Nabi Ibrahim itu adalah Nabi Ismail, ini benar. Menurut pendapat mayoritas seperti itu. Tapi menurut Imam Al-Qurtubi ini ulama ahli tafsir boten kaleng-kaleng, itu yang disembelih itu adalah Ishak. Dan jarak antara lahirnya Nabi Ismail dan Nabi Ishak itu 14 tahun. Jadi jarak antara Nabi Ismail dan Nabi Ishak itu 14 tahun. Jadi ini pun kalau tanggal sopo sing dadi cacake nggih tergantung kita. Ya, sing lahir pertama memang Ismail. Yang lahir pertama memang Ismail, tapi Ismail dari istri kedua. Baru 14 tahun kemudian lahirlah Ishak. Ishak dari istri pertama. Makanya jenengan lek ngomong cacake Ismail di bener mawon sebab anak pertama Nabi Ibrahim itu memang Ismail. Tapi lek jenengan ngomong cacake Ishak dia bener-bener ae sebab Ishak ini dari istri pertama. Nah, itu mana ya terus habis itu Nabi Ibrahim Nabi Ismail itu meninggal ketika umur 137, ada yang mengatakan 130. Lah sak mantune Saroh sedo niki menurut niki lasian sak mantune Saroh sedo
Terus Nabi Ibrahim niku menikah lagi dengan perempuan bernama Konturo. Lah niki gada yugo 6. Maka nilai tenggoni tafsir Al-Ibris niki dikatakan 14. Lek dan tafsir itu niku 6. Jadi napa namine teng mriki disebut nama-namai Madian, Madain, Nahsyan, Zimron, Nasyid, Syuyuh. Setelah itu Nabi Ibrahim meninggal. Jadi anaknya Nabi Ibrahim itu 8 ya. 1 dari istri pertama, 1 dari istri kedua, 6 dari istri ketiga. Jadi anaknya wolu wakilah 16, wakilah 14. Lek sing 14 nggih, lek pendapat sing 14 niki wakilah. Lek wakilah niku lek teng kitab-kitab itu pendapat yang lemah. Jadi mesti diderek nggone mburi. Wakilah 14. Lek 14 berarti dari istri ketiga 12. Sami kali putrane Nabi Yakub. Nabi Yakub niki teng mriki. Lah menurut tafsir Al-Munir nggih, lek teng mriki dikatakan wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yakub. Nabi Ibrahim memberikan wasiat kepada anak-anaknya dan Yakub. Yakub ini posisinya niku napa istilahnya niku rofa domah niki. Jadi yang memberi wasiat itu 2 orang, Ibrahim dan Yakub. Lek ningali niki seolah-olah Yakub niki, Nabi Yakub niki menangi Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Yakub niki nggak ada yugo, nggak ada bapak. Sinten? Ayo, bapaknya Nabi Yakub siapa? Masuk harus ngero. Ishak bin Ibrahim. Lek ningali redaksi ayat ini, itu seolah-olah Nabi Yakub ini menangi karo bayi Nabi Ibrahim. Sebab apa? Nabi Ibrahim dan Nabi Yakub memberi wasiat kepada anak-anaknya. Tapi menurut tafsir Al-Munir, Nabi Yakub niki mboten menangi Nabi Ibrahim. Jadi teng tafsir Al-Munir niku dikatakan nggih, Nabi Yakub niki mboten menangi mbahe Nabi Ibrahim sebab Nabi Yakub niki lahir sak mantune Nabi Ibrahim sedo. Mari ngono Nabi Yakub niki wasiat marang anake Nabi Yusuf, menelek aku mati aku kubur nandoni jejere bapakku. Meninggalnya Nabi Yakub niku teng Mesir karena berwasiat seperti itu akhirnya Nabi Yusuf betul Nabi Yakub, jenazah Nabi Yakub niku tenggoni tanah Palestina, berbiar istilah tanah Syam. Jadi akhirnya Nabi Ishak niku jejer kali anaknya Nabi Yakub. Tapi ada pendapat menurut tafsir Ibnu Katsir, Ishak niku mempunyai anak Yakub sak waktu Nabi Ibrahim kali sarong kasih besar. Jadi ada 2 pendapat. Pendapat yang pertama mengatakan Nabi Yakub niku boten menangi Nabi Ibrahim, tapi ada yang mengatakan Nabi Yakub itu menangi Nabi Ibrahim. Di kedua-duanya bisa benar. Wong kali mbah on kan generasi tidak seberapa jauh. Mungkin di antara kita ono sing menangi mbah lahir. Kita lahir niku kasih menangi mbah. Tapi mungkin ada yang tidak. Jadi ketika kita lahir niku mbah pun boten wonten. Jadi keduanya ada kemungkinan benar. Tapi ya tafsir Ibnu Katsir mengatakan bahwasanya Nabi Yakub lahir itu tasik wonten Nabi Ibrahim. Dasarnya apa? Kan surah Hud ayat 71. Jadi tafsir Ibnu Katsir mengatakan
dalile teng surah Hud ayat 71 Gusti Allah dawuh teng ayat iku fabasyarnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Maka kami sampaikan kabar gembira tentang kelahiran Ishak dan setelah Ishak Yakub. Jadi lewat ayat ini menurut tafsir Ibnu Katsir Nabi Yakub niku menangi mbae Nabi yaitu Nabi Ibrahim. Apapun itu, menangi bagoten, tapi wasiat ini sama. Wasiat nopo? Innallaha astafa lakumuddina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Sesungguhnya Allah telah memilih agama ini bagi kamu, maka janganlah kamu mati kecuali dalam memeluk agama Islam. Jadi Islam, dan jenengan waos saripun ojo mula sira kabeh ojo padha mati kejaba netepi agama Islam. Islam nggih zaman Nabi Ibrahim sing dipun Islam. Islam dalam makna arti khuduk, tunduk. Jadi kan Nabi Ibrahim dia Islam. Nabi Ibrahim pesan marang anak-anaknya bahwa fala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kamu sekali-kali mati kecuali kamu mati dalam keadaan Islam. Sakmono Nabi Yakub ngoten diwasiat marang anak-anaknya. Ini kita bisa jadikan ibrah, kita bisa jadikan pelajaran. Kita juga harus mewasiatkan ini yang sama kepada anak cucu kita. Nggih wasiat boten kudu ngomong. Nah, ojo sampai metu teko Islam boten kudu ngomong. Nggih paling enggak ada anak ada utuh di pondokno. Itu adalah jalan supaya anak cucu kita tetap dalam keadaan Islam. Paling boten saged mondokno anak karena terbebani biaya atau yang lain. Paling tidak jangan sampai anak atau cucu kita jauh dari ulama, jauh dari kiai, jauh dari Al-Quran. Ojo sampai anak cucu kita itu gak iso ngaji, ojo sampai. Jangan sampai seperti itu. Jadi nopo jane karena mati ini wa fa'ala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sekali-kali kamu mati kecuali kamu dalam keadaan Islam. Lah, kita niku tidak tahu mati itu dalam keadaan seperti apa. Lah, mati niku opo jare kebiasaan. Mbah kula niku biasa sholat duha, mantun sholat duha mati. Tapi mungkin kita sering mendengar berita ada seorang meninggal di lokalisasi. Nauzubillah min dzalik. Berarti biasanya wong iku pancen kebiasaan nang lokalisasi. Mati ini apa jadi kebiasaan. Makanya kita biasakan kita ngaji, kita biasakan kita jamaah, kita biasakan kita taat marang Allah. Semoga kita mati dalam keadaan Islam, iman dan husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi tadi keterangan barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Shallallahu alaihi Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tatma'innu biha qulubuna wa tanfa'u biha ulumuna wa taqdi biha hawadina wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qaumana wa tukhlishu biha qulubana wa tudhimuna biha uluman ladunni wa tukrimuna biha bis-sa'adati wa rahmati ma'a dzurriyyatina wa tuksiru biha amwalana wa ashabana wa talamidana wa asfa'ana wa diyafana wa tarzuquna Allahumma tamama ni'matika wa tamama rahmatika wa tamama ridwanika wa sallallahu alaihi wa barik alaihi wa sallam wa rajata wa amanta wa khiyata ila yawmin tusyaratu wa khalika ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wa ghfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa dhunuba ummahatina wa dhunuba asatidina wa asatidina wa dhunuba jami'il muslimina wal muslimat arhamina wal amwas. Allahumma khtim lana bil Islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli asy-syarri wa ghair. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ibadika sholihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.